Paluahkon hita humbani dousa in. Tangar hita ma hata ni Naibata na tarsurat bani 2 Samuel 11 ayat 1 das hubani 15. Parbangkison ni Raja Daud hubani si Batseba. Bani tahun na irik hujai, bani panorang hasomalan ni raja-raja, bingkat marporang, isuruh si Daud ma si Joab pakon balani na rapkonsi, ampa haganup halak Israel. Jadi isiapkon sidea ma halak Amon, anjaha ihubu do huta Rabba. Tapi tading i Jerusalem do anggo si Daud. Dob ai bani na sahali malele bod ari, jongjong ma si Daud hun podomanni, anjaha mardalan-dalan ma ia i atas ni tayub ni rumah ni raja ai. Gabe ididah ma hun datas ni tayub ai sada naboru na maridi. Jenges tumang do naboru ai. Dob ai isuruh si Daud ma na manungkun pasal naboru ai, gabe ipatugah ma bani, ai lang si Batseba do ai, boru ni si Eliam, parinangon ni si Uria halak Heti ai? Jadi isuruh si Daud ma suruhanni mangalopisi, jadi dob das ia hu lobeini, gabe ihasomani ma ia modom, baru manguras dirini ope ia humbani habutakonni. Dob ai mulak ma ia hu rumahni. Boratan rumah ma naboru ai, dob ai isuruh ma na patugahkon ai hubani si Daud, nini ma: Domma boratan rumah ahu. Dob ai isuruh si Daud ma suruhanni mamboan tonahni hubani si Joab: Suruh ma bangku si Uria marga Heti in. Jadi isuruh si Joab ma si Uria marayak si Daud. Jadi dob das si Uria hubani, isungkuni si Daud ma ia pasal si Joab, pasal sonaha do balani ai, anjaha sonaha do pardalanan ni parporangan ai. Dob ai nini si Daud ma hubani si Uria: Tuat ma ho hu rumahmu, anjaha burihi ma lobei naheimu. Jadi dob luar si Uria hu rumah ni raja ai, irik ma roh hun pudi ni sibere-bere ni raja ai. Hape modom do si Uria i lambung ni labah ni rumah ni raja ai, rap pakon ganup juak-juak ni tuanni ai. Seng tuat ia laho hu rumahni. Jadi adong ma na patugahkon hubani si Daud: Seng tuat si Uria laho hu rumahni. Dob ai nini si Daud ma dompak si Uria: Ai lang baru ope ho roh hun pardalanan, mase ma lang tuat ho laho hu rumahmu? Tapi nini si Uria ma dompak si Daud: Poti parpadanan ai, halak Israel pakon halak Juda marianan ibagas lampo-lampo do, anjaha tuanku si Joab marlampo-lampo sonin i ladang. Torra ma ahu masuk hu rumahku laho mangan, minum pakon modom rap pakon parinangonku? Songon sintongni manggoluh ham, manggoluh pakon tonduymu, seng ra ahu mambahen na sonai. Dob ai nini si Daud ma dompak si Uria: Tading ijon ma ho lobei sadari on, patar pe ho husuruh mulak. Jadi tading ma si Uria i Jerusalem bani na sada ari pakon patarni. Dob ai iontang si Daud ma ia, ase mangan ia i lobeini anjaha minum, pala mabuk ia ibahen. Tapi bodarini ai luar ma ia laho modom hu podomanni, rap pakon juak-juak ni tuanni. Seng tuat ia laho hu rumahni. Jadi patarni ai isuratkon si Daud ma sada surat hubani si Joab, anjaha Uria do ibahen panogosanni. Isurat do ibagas suratni ai: Nahkon ma si Uria bani parporangan sijobuanni. Dob ai surut ma nasiam hun pudini, ase hona ia anjaha matei. Amen. Martuah do na manangar hata ni Naibata, anjaha na marimbagaskonsi. Amen. Gabe tinompa na baru, janah bangsa pangihut ma hita. Mandoding ma hita, bani buku dodingta Haleluya 454, bait 1 pakon 2, bani bait na paduahon, ase riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma hata haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata na sasada in, Bapa pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh, ronsi haganup na taridah ampa na so taridah. Ahu porsaya bani Tuhan Jesus Kristus na sasada in, Anak sasada ni Naibata, na tinubuhkon ni Bapa in sanggah na pe dong dunia on, Naibata humbani Naibata, na lihar humbani na lihar, Naibata na sintong humbani Naibata na sintong, na itubuhkon lang na itompa, sisada hadirion pakon Bapa in, marhiteihonsi do ijadihon haganup. Halani hita jolma pakon haluahon do Ia susur hu nagori atas, na gabe daging marhitei Tonduy Napansing, humbani si Maria sanggah na pe i haliaban, anjaha gabe jolma. Na iparsilangkon manghophop hita bani panorang si Pontius Pilatus, manaron na parngit janah itanom. Anjaha mulak manggoluh bani ari patoluhon mangihutkon surat in. Naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Bapa in. Janah mulak magira marhasoman hasangapon, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei, seng dong ujung ni harajaonni. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, Tuhan janah Sipagoluh, na roh humbani Bapa pakon Anak in, sisombah janah sipasangapkon rap pakon Bapa ampa Anak in, na dob marsahap marhitei nabi-nabi. Ahu porsaya bani kuria na sasada in, kuria parsadaan na pansing anjaha apostolis. Ahu manaksihon pandidion na sasada in, bahen hasasapan ni dosa. Anjaha mangarap do ahu bani parpuhoon ni sagala na dob matei, pakon bani hagoluhan simagira. Amen. Banggal tumang do holong ni Tuhanta hubanta, na laho pabayuhon goluhta. Amenkon hita ma ai, marhitei mandoding hita humbani Haleluya 343, bait 1, 2, 3 pakon 4. Bait na parlobei, riap hita mandodingkon, bait na paduahon nasiam naboru, bait na patoluhon hanami dalahi, janah bait paopatkon riap use hita mandodingkon. panorang ibere hanami untuk hubanta na laho sihol untuk marsaksi. Hubanta anggota jemaat na sihol marsaksi, ibere hanami panorang. Shalom. Pada kesempatan ini saya mau menyampaikan kesaksian iman saya, di mana saya baru menjalankan operasi. Ini pengalaman seorang perempuan yang nggak ada satu perempuan pun punya pengalaman untuk operasi pengangkatan rahim. Artinya sekali operasi, di situlah keputusannya berhasil atau enggak, gitu kan? Jadi tidak proses yang berulang-ulang. Jadi pengalaman pertama juga buat aku dalam operasi ini. Jadi sebenarnya penuh ketakutan, gitu. Jadi ketakutan saya ini nggak saya kasih tahu sama pargotongku. Dia nggak tahu sama sekali kalau aku takut. Jadi pas altar call yang terakhir, tiba-tiba dipanggil aku kan, kami berdua menghadap pendeta berdoa. Jadi bapak kami ini bilang, kami dua sakit, inang kami mau operasi. Di situ saya terkejut. Jadi dibawakan doa sama Bapak Pendeta Juniaman saat itu. Pertama-tama saya ikuti dalam hati doa yang disampaikan. Tapi doa ini membuat saya menangis. Akhirnya karena makin deras tangisan saya, dalam hati saya hanya berdoa secara pribadi, "Tuhan, saya takut." Jadi saya nggak ikuti lagi doa pendeta. Yang saya sampaikan sama Tuhan, "Tuhan, saya takut." Lalu 2 minggu kemudian, seminggu kemudian, karena memang operasi itu tepat pada pas saat pesta sekolah minggu, di situ juga saya seperti sedih, bertambah sedih karena apa? Momen itu momen yang saya sukai, tapi nggak bisa saya ikuti. Tapi selama proses doa ini, 1 minggu ini, sebelum pesta sekolah minggu, kayak ada suara hati saya, "Kerjakan bagianmu." Seperti itu. Terus makin hari makin mendekati pesta sekolah minggu ini, mendekati operasi, kok tambah semangat saya. Saya sudah mulai merasa tidak takut lagi. Tugas saya dalam menyelesaikan pernak-pernik untuk pesta sekolah minggu saya kerjakan dengan riang gitu loh. Makin hari makin riang, makin hari makin riang. Akhirnya selesailah tugas saya itu pada hari Rabu, pada saat sermon. Dan di situlah saya sampaikan kepada teman-teman, ini yang bisa saya buat, lanjutkan kalian. Karena mereka pun tahu hari Kamisnya saya sudah harus masuk ruang perawatan. Jadi masuk ruang perawatan ini hari Kamis, saya juga tidak tahu apakah bapak kami takut apa enggak gitu ya. Tapi saya perhatikan dia enjoy aja. Dalam hati saya, pasti dia belum tahu gitu ya. Kalau yang akan saya jalani ini adalah operasi besar. Jadi beliau tidak tahu gitu. Lalu hari Kamis itu jam 3 sore kami sudah berangkat, jam 4 sudah sampai di rumah sakit. Makin lama makin hilang, makin tenang rasanya hati saya. Saya gembira gitu loh, enteng sekali. Karena pikir saya gini, "Tuhan, tugasku udah aku selesaikan." Dalam hati saya berbicara sendiri. Jadi saya tuh menjadikan Tuhan itu kawan ngobrol. "Tuhan, tugas saya sudah selesai, aku sekarang siap menjalani operasi." Nah, jadi hari Kamis itu persiapan, Jumat paginya lah Jam 7 pagi, ketika Pendeta Juniaman kembali datang, memberangkatkan saya untuk masuk ruang operasi. Selepas itu, Borhanger datang juga bikin doa, langsung dibawa suster ke ruang operasi. Dari tempat tidur di ruangan ke kursi roda, badan saya masih suhu ruang, jadi masih merasakan suhu ruang. Begitu dekat ruang operasi, turun dari kursi roda menuju bangku antrian tempat tidur pasiennya, saya injak lantai itu dinginnya bukan main. Oh, berarti saya sadar, saya sudah masuk dalam tahap-tahap masa ruang operasi. Nah, di ruang operasi, di ruang tunggu itu ternyata schedule mundur karena dokternya terlambat 10 menit. Dalam proses 10 menit di ruang tunggu itu, ributlah dokter lain yang untuk jadwal operasi berikutnya. Waktu itu saya barengan dengan dua inang yang mau melahirkan. Lalu dokter yang lain ini saya dengar ribut gitu ya. Ya udah, kita majukan. Kebetulan aku nomor 1 untuk dioperasi. Tapi ada yang membela gitu. Ada seorang suster yang membela, "Tidak, dokter, Ibu PB harus pasien pertama dioperasi." Gitu. Jadi saya dengerin, kenapa ya aku harus nomor 1 gitu kan. Dan dokter yang berikut ini akhirnya terdiam. Nah, selesai kami ngomong itu, dokter yang menangani aku datang. "Siap, Ibu?" "Siap, dokter." Saya hanya bisa bilang gitu kan. Lalu dibawalah saya masuk benar-benar ke ruang operasi. Tapi saya di situ heran, selama berjalan operasi saya tidak merasakan dingin sama sekali. Saya tidak merasakan menggigil. Padahal saya sudah lima kali operasi. Jadi operasi saat itu adalah operasi keenam saya masuk ruang operasi. Jadi saya tahu ruang operasi itu dingin sekali. Tapi kali ini enggak, saya enggak merasa kedinginan. Biasa aja gitu ya. Lalu dalam operasi berjalan, saya dibius setengah badan. Nah, jadi saya tahu situasi segala sesuatunya dan walaupun barangkali itu posisi dalam di pembiusan, tapi saya bisa mendengar apa ya pembicaraan dokter. Jadi begitu mulai mau operasi, dokter bilang ke saya, "Berdoa ya, Bu." Lalu saya jawab, "Konsentrasi ya, Dok." Tersenyum dokternya. Akhirnya operasi berjalan, dokter ini pun memimpin kawan-kawannya, timnya ini berdoa, aku lihat. Jadi rasanya, wah, saya dalam doa gitu ya. Terus selama operasi pun, operasi itu berjalan 3,5 jam. Tapi buat saya yang dalam keadaan sadar, kok kayaknya sebentar ya gitu. Karena apa? Obrolan dokter kepada timnya saya dengar, "Suster, udah berapa mili darah keluar?" "300 mili," kata susternya. "Ya, nanti masuk dua kantong," gitu kan. Terus saya dengar lagi, saya cium bau-bau asap. Yang saya tahu waktu di operasi sebelumnya bau-bau asap ini adalah memang sistem alat mereka yang sudah modern untuk mengelas gitu ya. Jadi luka itu tidak digunting berdarah, diikat-ikat, tapi sudah sistem las, sistem jepit. "Dokter, kok saya cium bau asap ya?" "Iya, Bu, itu alatnya." Gitulah jawaban dokter ini. Jadi dokter ini heran. Lah, ini pasien kok bisa mengikuti semua-semuanya ya? Nah, terus saya juga dengar ada satu orang, kayaknya dokter anestesi, pindah dari belakang kepala ke pintu. Di situ ada audio kayaknya ya. Terus dibilang gini, "Ibu, kita setel lagu ya, lagunya lagu kesenangan dokter." "Iya, Dok," saya gituin kan. Disetellah lagu, waktu itu lagu koplo, entah apalah hubungannya. "Iya nih, lagu kesenangan dokter," gitu kan. Nah, dokternya juga melihat aku lagi. Lah, ini orang masih tahu aja dipasangin musik gitu kan. Padahal operasi berjalan terus. Meja operasi itu dimiringkan ke kiri, dimiringkan ke kanan. Saya sadar gitu ya, tahu kayaknya diayun saya gitu. Nah, itulah di dalam ruang operasi, tibalah selesai operasi, operasi berjalan 3 jam 40 menit, sudah kembali ke dalam ruangan, saya masih belum merasa normal karena masih ada efek obat bius katanya. Nah, tibanya di ruangan, 24 jam persis saya kesakitan yang luar biasa. Karena ternyata lukanya itu lumayan besar, sejengkal, kira-kira 10 sampai 15 senti luka operasi sayatannya itu. Di situ saya kesakitan banget. Kesakitan, kesakitan, kesakitan. Saya sedikit kesel sama bapak kami yang menjaga, bilang sama suster supaya obat biusnya ditambah. Aku kesakitan. Tuh. Melaporlah bapak kami ini ke suster, tapi jawaban suster, "Tidak, Pak, tidak ditambah. Masih ada dalam kantong." Kebetulan memang ada dua kantong yang bergantung, kantong obat dan kantong darah. Masih sudah disuntikkan, Pak, ke situ. Terus tibanya datangnya suster, saya marah ke suster. "Suster, ini kesakitan. Obat bius apa yang ada di dalam kantong itu? Saya kesakitan." Sampai udah mulai nangis aku. "Saya benar-benar kesakitan, Dok, Suster. Ini kesakitan yang paling sakit selama saya operasi." Tapi suster bilang, "Ibu berusaha tenang. Obat bius udah diresepkan dokter dalam kantong yang diinfuskan itu." "Bohong," saya gitu. Marah saya sama suster. "Bohong, ini sakit ini," gitu kan. Nah, makin lama makin sakit, makin lama makin sakit, tetap nggak ada penambahan obat apapun. Luar biasa sakitnya sampai saya nangis-nangis. Lalu saya bilang sama bapak saya, "Aku sudah lemas. Aku sudah lemas," aku bilang. "Aku benar-benar kesakitan, aku udah lemas." Jadi, ya, bapak kami bingung, memang nggak ada tindakan dan dokter tidak meresepkan obat susulan apa yang dimasukkan. Jadi, proses nahan sakit selama sesudah operasi itulah yang menjadi pergumulan saya. Marah, kesel, nangis gitu ya. Jadi kayak, "Aduh, kenapa aku harus operasi?" Jadi muncullah yang enggak-enggak. Terus akhirnya makan pun nggak ada masuk, mungkin makan nggak masuk jadi bikin makin sakit juga gitu ya. Terus saya akhirnya ngaku sama Tuhan, "Tuhan, aku sudah lemas, tidurkan aku." Itulah kata-kata saya, "Tidurkan aku," gitu kan. Ternyata sesudah mengucapkan itu, saya dikasih Tuhan tertidur. Jadi saya nggak nangis lagi, nggak teriak-teriak lagi, nggak mengeluh lagi. Terbangunlah di hari Sabtunya itu, saya terbangun kayaknya senang. Saya nggak sadari sakitnya itu udah hilang, udah berkurang lah, udah halus, masih bisa tahan, saya tahan gitu kan. Nah, aku udah sembuh ya Tuhan, dalam hati aku ngobrol sama Tuhan, "Aku sudah sembuh ya Tuhan." Terus makin lama makin enak, makin enak, makin enak. Tibalah susternya bilang, "Bu, harus belajar ke kamar mandi." Kembali lagi aku marah. "Baru sakit kemarin udah kau suruh jalan, udah suruh ke kamar mandi," pikirku. Jadi aku kesel kan. "Udah waktunya, Bu, dilatih," kata susternya. "Iya, Suster, saya tahu." Ya udah. Jadi pas dilepas kateter ini, saatnya ke kamar mandi, bapak kami pergi cari sarapan. Jadi aku berusaha sendiri untuk melatih, turunlah aku dari tempat tidur. Waktu proses turun gampang, karena tinggal jinjit lompat. Nah, dari kamar mandi minta ampun sakitnya karena saya membongkok kan. Saya membongkok, tak ada ganjelan untuk naik. Jadi, kutelepon bapak kami, dia datang, "Ada apa?" katanya. Tapi dia datang, aku sudah sampai ke tempat tidur, berusaha keras, tapi sakitnya meningkat gitu ya, karena baru digerakkan. Gitu. Jadi, sembuhlah sakit ini ya. Tibalah hari Minggu pulang, 10 hari kemudian saya kontrol. Nah, di situ saya sudah berjalan normal gitu kan. Dan yang barengan saya, yang dua inang yang baru melahirkan itu jalannya masih lambat. Sementara aku cepat, udah lincah. Nah, di situ dokternya bilang begini, "Ibu hebat, operasi Ibu berjalan lancar. Saya yakin itu doa Ibu." Dokternya bilang gitu sama aku. "Iya, Dok, jadi aman semua?" "Aman, bagus," ya kan? "Enggak, Dok, itu bukan doa saya, doa jemaat." "Maksud Ibu apa?" saya didoakan di pesta sekolah minggu yang saya hadiri. Di dalam doa syafaat jemaat, saya yakin nama saya disebut. Jadi, itu doa jemaat. Iya, oh begitu, Bu, iya. Karena saya cukup membantu saya. Karena ketika dioperasi seperti ini, lebih banyak kemungkinan untuk pendarahan, tapi ternyata Ibu tidak. Gitu. Jadi aku termasuk operasi yang lancar, operasi yang bagus, dan perkembangannya pun bagus. Perkiraan dokter, pemulihannya itu 3 bulan baru aku bisa lincah untuk gerak-gerak. Ternyata dalam tempo sebulan, aku sudah bisa kembali marminggu dan sudah bisa kembali jalan bebas, walaupun bebas terbatas. Tapi aku pun merasa terima kasih Tuhan, Tuhan mendengar doa jemaat, Tuhan mendengar doaku. Inilah bukti kekuatan doa bersama itu. Jadi, kesaksian saya ini mengajak kita jemaat, mari jadikan Tuhan teman ngobrol. Ketika hati lagi sedih, lagi takut, ternyata Tuhan penjaga hati kita. Tuhan nggak membiarkan hati kita itu ketarik semakin dalam, semakin dalam, tetapi Tuhan mengangkat kita dari rasa sakit kita, dari rasa kesepian kita. Nggak ada pekerjaan lain dalam proses operasi ini, murni pekerjaan tangan Tuhan. Dan kagumnya saya, dokter yang menangani saya adalah dokter Islam. Tapi kata-kata Kristen selalu saya dengar. "Berdoa ya, Bu. Berdoa ya, Bu." Dan terakhir pada saat kontrol kedua, dia mengatakan begini, "Ceritakan, Bu, kepada orang lain." Ini peristiwa kemajuan yang luar biasa. Ceritakan kepada orang lain. Itu diketahui bapak kami pada kontrol yang itu, bapak kami ikut. Di situ dikatakan dokter, "Ceritakan kepada orang." Terhentak hati saya. Oh iya, belum saya ceritakan kepada orang lain. Saya didukung oleh doa jemaat, saya harus ceritakan kepada jemaat kami, Dok. Terima kasih, dokter mendukung saya. Dalam hati aku, aku salut banget. Sepanjang perjalanan operasi dari persiapan sampai akhirnya, kata-kata penyemangat itu ternyata dikirim Tuhan melalui dokter yang Muslim. Jadi, kagum, ternyata Tuhan bisa memakai siapa pun untuk mendukung kita. Jadi, itulah kesaksian saya. Yakinlah, kita masing-masing, hati kita masing-masing dijaga oleh Tuhan. Tuhan yang bekerja menguatkan kita, Tuhan yang bekerja membuat kita yakin kalau Dia ada bersama-sama kita sekalipun di dalam penderitaan. Terima kasih. Paima mandoding hita use, tangaronta lobei persembahan pujian humbani Sekolah Minggu Remaja. Shalom. Terpujilah Tuhan atas persekutuan kita pada hari ini. Kami dari Sekolah Minggu Kelas Remaja ingin mengucap syukur kepada Tuhan atas apa yang kami rasakan selama ini, terutama dalam pelayanan di dalam sekolah minggu. Kami juga mengucapkan terima kasih kepada Inang, Bapa, Opung, Kaka, dan Abang Jemaat GKPS Cililitan atas setiap dukungan yang diberikan kepada kami dalam setiap kegiatan kami. Khususnya atas Requiem yang sudah kami ikuti 1 bulan yang lalu, semoga kami tetap bisa menjadi anak-anak terang di mana pun kami berada dan mampu menceritakan kebaikan Tuhan dalam kehidupan kami. Kami akan membawakan sebuah lagu pujian Sebab Tuhan Maha Besar. do hanami Tuhan, banggal ni holong pakon idop ni uhurMu hubennami na dob ijalo hanami. Terlebih ma nongkan ai Tuhan domma itangar hanami Bapa, sada kesaksian humbani sada inang, in ma inang PB Linda. Bani pra operasi Tuhan na iahapkon bana Bapa. Ibagas gobir do ia Tuhan, janah ibagas biar. Tapi marhitei haporsayaonni Bapa, porsaya ia Tuhan bahwa Ham do na mangkasomani ia. Boi ia Tuhan mandalani operasi ibagas na tenang. Sonari Tuhan domma ididah hanami ibagas na sehat do ia Bapa. Janah domma Tuhan rup hanami Bapa ijon maribadah ibagas sadari on. Tarima kasih do tongtong sombahnami hu Bamu Tuhan. Malas uhurnami Tuhan domma sehat inang on. In haganupan Bapa halani holong pakon idop ni uhurMu do hubani. Lang adong halani gogohni, halani hajagoanni in Tuhan. Tarima kasih ma Bamu Bapa. Sonai homa Tuhan hubani niombahnami, remaja sikolah minggunami Tuhan. Domma itangar hanami homa nongkan ai Tuhan kesaksian ni sidea, marhitei lagu puji-pujian ni sidea hu Bamu. On pe Tuhan malas uhurnami, janah martarima kasih hanami hu Bamu Bapa. Ibere Ham Tuhan talenta-talenta Tuhan hubani niombahnami sikolah minggu remaja. Tuhan ase pasu-pasu Ham ma tongtong Tuhan niombahnami on. Ase gabe anak na sehat, gabe anak na pintar, gabe anak sipambalosi janah na marhabiaran hu Bamu. Ase gabe anak, gabe niombah sipambalosi sidea tongtong Tuhan hu Bamu. Tuhan, ase bere Ham homa be sidea Tuhan kepintaran bani sikolah ni sidea Tuhan. Ase boi Tuhan berhasil homa holi Tuhan sikolah ni sidea. Holong ateMu Tuhan mangidah niombahnami on Bapa. Tangkas torang ididah Ham Tuhan bage-bage do cita-cita ni sidea Tuhan. Haganupan in Bapa iondoskon hanami hu tanganMu. Ase gabe anak sipambalosi janah gabe sitiruon janah kebanggaan ni hanami orang tua sidea ganup Tuhan. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, on ma tonggonami na ipadas hanami, janah tarima kasihnami hu Bamu, ibagas Jesus Kristus Tuhannami, jalo Ham ma hanami rap pakon tonggonami. Amen. Mandoding hita use, humbani buku dodingta Haleluya 264, bait 1 pakon 2. Salom. Selamat hari Minggu buat haganupan. Sonari masuk ma hita hubani penegasan warta jemaat ibanta sadari on, Minggu tanggal 28 Juli 2024. Na parlobei, barita pusok ni uhur. Domma marujung goluh inang Sintua Emeritus Abina Simarmata S.Pd., ai ma Nyonya Sintua Emeritus Janwiner Sinaga, bani ari Jumat tanggal 26 Juli 2024 i Rumah Sakit Persahabatan, tutup usia 70 tahun. Janah rencana pemakaman iadongkon bani hari Senin, tanggal 29 Juli 2024. Janah iboan do hu gereja on, jadi hubanta majelis, ase riap ma hita, janah ulang lupa marsiboan jubahni bei. Na berikutni, partonggoan pangapohon. Pardiatei hita bani warta domma ipertegas, na parlobei sadari on iadongkon do partonggoan pangapohon hubani keluarga Bapa Sintua John Eprianto Sinaga, Inang Septari boru Saragih. Jadi dob siluk kaluar minggu holi, iadongkon hita pangapohon i kuria on ibaen i lantai sada tene. Dob konsi ai, bani minggu na roh tanggal 4 Agustus, iadongkon hita doma pangapohon hubani keluarga Bapa Sintua Erikson Saragih, Inang Betty Rohani Purba. Konsi ai bani tanggal 18 Agustus, baen hita do partonggoan pangapohon hubani keluarga Sintua Rinaldi Purba, Inang Nova boru Saragih, ibaen i gereja on. Jadi ai ma jadwal untuk partonggoan pangapohon ibanta i kuria on sampai bulan Agustus tene. Dob konsi ai, anggota baru. Mulai sadari on terdaftar ma sebagai anggota baru na maposo. Na parlobei Mikael Martin Parmonang Silalahi, asal gereja GKPS Immanuel Saribu Dolok. Jadi sonari tinggal i Jatiasih, Bekasi. Jadi masuk pelayanan sektor tolu. Jadi pangindo nami, niombah nami, ase boi jongjong i tempat. Ya, jadi selamat datang ma GKPS Cililitan, janah holi riap hita i sektor tolu tene. Na paduahon, Daniel Estomihi Purba, asal gereja GKPS Tanah Kanaan, janah tempat tinggal i Jalan Palmerah, Jakarta Barat, masuk pelayanan sektor lima. Jadi pindo nami hubani Daniel Estomihi boi jongjong i tempat. Oh, ya. Jadi bergabung ma ham hu sektor lima. Na berikutni hubani partumpuan lansia. Siadongkon do partumpuan lansia sisahali sabulan bani tanggal 3 Agustus 2024, ipungkah pukul 9.30 WIB. Jadi hubani nasiam lansia, roh ma hubani kegiatan on. Janah dob salosei lansia, ibaen do homa partumpuan Inang Naomi. Jadi hubani nasiam, ase ipasisir nasiam panorang untuk mandihuti acara on tene. Na berikutni ai ma hubani kategorial. Na parlobei, PA Bapa tetap terjadwal ai ma hari Kamis, janah offline do. Jadi i gereja on do ibaen, jadi hubanta Bapa ase roh ma hita bani PA on tene. Na berikutni, persiapan untuk Pesparawi Bapa tetap terjadwal latihan bani Minggu pakon Sabtu, janah pardiatei hita halani on dohor ma panorangni, jadi hubanta Bapa ase ganup hita roh tene na mengikuti Pesparawi on. Janah on ma tugas-tugas tingting hubanta haganup jemaat. Pesparawi on iadongkon bani ari Minggu, tanggal 11 Agustus 2024, i Gedung Badan Riset dan Inovasi Nasional. Jadi, ase tonggo hita boi mandihuti kegiatan on, Pesparawi on seksi Bapa, janah monang homa, ase hu Siantar kinai seksi Bapa on. Na berikutni hubani seksi inang. PA seksi inang tetap terjadwal ai ma hari Rabu tene. Jadi hubani nasiam seksi inang, ase mandihuti kegiatan PA seksi inang bani hari Rabu. Pakon paduahon undangan dari panitia seminar ekonomi digital dan lomba fashion show. Jadi boi lihat torih hita bani warta jemaat, susunan acara bani kegiatan on tene. Dob konsi ai hubani na maposo, ase hubani nasiam na maposo, Ase latihan kor ma nasiam, dob selesai kebaktian minggu on tene, ai ma persiapan nasiam holi hubani pesta dana. Alani petuhkan nami, pesta dana ni naposoта iadongkon bani bulan Agustus. Jadi hubani nasiam ase haganup naposo berpartisipasi bani acara on. Na berikutni, sihol iadongkon do Cililitan Youth Fellowship 2024 bani hari tanggal Sabtu sampai Minggu 24, 25 Agustus 2024, tempat Villa Padepokan Lembang, Bandung. Target peserta ni seluruh anggota na maposo i kuria on. Janah dong do biaya untuk mengikuti sebagai pendaftaran, janah hubani pekerja ibaen 250, janah hubani na non pekerja, mungkin na non pekerja on mahasiswa atap pe na lape dapotan horja tene. Pakon mungkin dong pelajar na domma sidi, jadi 150.000. Jadi hubani nasiam anggota na maposo haganup, halani target ni haganup do anggota na maposo, jadi mendaftar ma nasiam bani panitia, ijai dong baen panitia ni nomor HP ni pakon goran ni tene Olivia Girsang. Dob konsi ai turnamen distrik 7. Tuan rumah ni na maposo GKPS Cibubur. Resort Cibubur. Jadi sihol iadongkon do lomba atau turnamen apa Mobile Legend Cover Coding bani sadari on, Minggu tanggal 28 Juli 2024, online. Jadi arap uhur nami ase ihuti hita kegiatan on tene. Janah futsal iadongkon bani Sabtu pakon Minggu 3, 4 Agustus 2024 i GOR Ciracas. Jadi hubanta haganup, tonggohon hita naposonta ase riap sidea bergabung bani kegiatan-kegiatan na adong i distrik 7 on. Janah hubani nasiam, anggo dong dope na maposo na domma marminggu i kuria on, lape terdaftar, boi mendaftar melalui surat pernyataan. Jadi surat pindah ni holi menyusul. Jadi sonari boi do ibaen surat pernyataan lobei bersedia menjadi anggota GKPS Cililitan, janah untuk surat pindahan kuria asal boi menyusul tene. Jadi boi daftarkon nasiam. Na berikut ni untuk partonggoan. Partonggoan Bapa Inang boi toris hita bani warta jemaat. Jadwal partonggoan ai ma sektor 1 domma toris hita i daftar warta jemaat, kemudian sektor 2, sektor 3, sektor 4, sektor 6 bergabung i GKPS Cililitan. Jadi hubani nasiam sektor na dob isebut nami nongkan ai ase marsiarahan ase riap hita i gereja on, parmasuk ni pukul 19 WIB. Jadi untuk sektor 1 pakon sektor 5 sesuai jadwal tene. Na parpudi Bapa Inang, ipaingat hanami mungkin dong janji imanta na lape ilunasi hita. Alani dohor ma homa na maposo holi bulan Agustus on untuk mambaen pesta dana. Arap uhurta ase idingat hita, ase boi ma homa isetor hita tene. Na parpudi, sihol iadongkon do verifikasi keuangan jemaat hun pengurus resort. Ai ma na sihol iadongkon bani tanggal 17 Agustus. Sadalan hujai, sihol ma homa baenonta verifikasi keuangan kategorial pakon Pokja. Ai ma ijadwalhon hita bani tanggal 7 Agustus hari Rabu. Parmasuk ni pukul 15 WIB. Jadi hubanta, hubani nasiam pengurus kategorial, ase persiapkon ma haganup na porlu hujai, verifikasita ai ma tanggal 7 Agustus pukul 15 WIB. Sonai ma penegasan warta banta sadari on, tarima kasih ma, martonggo ma hita. Tuhan Naibata Bapa nami, tarima kasih Tuhan, sombah nami hu Bamu. Domma tongon itangar hanami Tuhan, warta na sihol ipamasa atap pe na domma ihorjahon hanami Tuhan. Tarima kasih tonnai hu Bamu Tuhan, bani haganup pangkasomanian-Mu hubannami ai ma na mangkorjahon nolih nami Tuhan. Tuhan Naibata Bapa nami, dong do iprogramhon hanami Tuhan, bani ari na laho dohor. Ai ma sihol verifikasi keuangan kategorial Tuhan bani tanggal 7 Agustus. Holong uhurmu Tuhan, urupi Ham hanami, urupi Ham ganup pengurus kategorial Tuhan mempersiapkon na porlu hubani verifikasi in Tuhan. Sai Ham ma na mangurupi hanami. Tuhan Naibata Bapa nami, tonggohon hanami hubani Tuhan, hubani rencana-rencana ni seksi bapa Tuhan, na laho mandihuti Pesparawi bani tanggal 11 on Tuhan. Holong uhurmu Tuhan, bere Ham hubennami haganup anggota seksi bapa, tarlobih ma na dihut Pesparawi Tuhan, kesehatan Tuhan. Ase boi tongon idihuti hanami, persiapkon hanami diri nami untuk mengikuti Pesparawi in. Tuhan Naibata Bapa nami, tonggohon hanami homa Tuhan hubani seksi inang Tuhan, na sihol melaksanahon kegiatan ni sidea homa, kegiatan PA pakon kegiatan distrik 7 Tuhan. Holong uhurmu Tuhan, bere Ham tong hubani sidea homa kesehatan. Sonai homa Tuhan, tonggohon hanami hubani naposo nami, bani persiapan-persiapan ni sidea Tuhan untuk mengikuti turnamen atap pe untuk mempersiapkan diri untuk penggalangan dana bani bulan Agustus on Tuhan. Tuhan, urupi Ham sidea, bere Ham tong hubani sidea homa hasehaton. Tuhan Naibata Bapa nami, tonggohon hanami homa orang tua nami Tuhan, na lansia pakon inang Naomi. Tuhan, porsaya do hanami Tuhan, bagas pangiringimu do sidea Tuhan bani hari tua ni sidea Tuhan. Setia do sidea Tuhan mangadongkon acara kebaktian setiap bulan Tuhan. Holong uhurmu Tuhan, bere Ham tong hubani sidea homa hasehaton. Tuhan Naibata Bapa nami, tonggohon hanami ma haganup Tuhan kuria nami Tuhan, bani perekonomian nami Tuhan. Holong ma uhurmu Tuhan, Ham do na mambotoh aha na porlu bennami Tuhan. Porsaya do hanami Tuhan, ibagas panogu-noguonmu do hanami Tuhan. Tuhan, bani panorang on pe tonggohon hanami homa niombah nami na marsikolah Tuhan, humbani tingkat TK sampai mahasiswa Tuhan. Porsaya do hanami Tuhan, Ham do na mangkasomani sidea ibani parsikolahanni, Ham do na mambere pambotoh, Ham do mambere hapentaran hubani sidea Tuhan. Ase unang ketinggalan sidea Tuhan, ai ma na laho mengikuti perkuliahan-perkuliahan atap pe pelajaran-pelajaran na ilean guruni hubani sidea Tuhan. Tuhan Naibata Bapa nami, bani panorang on Tuhan, tonggohon hanami Tuhan hubani niombah nami bani mahasiswa Tuhan. Na domma tongon patuduh Ham hubani niombah nami kampus-kampus ni sidea Tuhan, janah domma Tuhan siap untuk mengikuti perkuliahan i semester 1 on Tuhan. Tuhan, hu Bamu do hanami marondos Tuhan. Sonai ma hubani orang tuani Tuhan, bere Ham tong hubani sidea homa pansarian, bere Ham homa sidea homa kesehatan ase boi tongon membimbing niombah in Tuhan mengikuti perkuliahan ibagas na dear. Buei do pangindo nami hu Bamu Tuhan, tapi porsaya do hanami Tuhan, botoh do Ham aha na porlu bennami marsada-sada. On ma tonggo nami Tuhan, ipadas hanami ma on ibagas goran ni Anakmu Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Marhitei lima ruti dua dengke, itamui Jesus do haganupan na roh in. Sihol ma tangaronta hata ni Tuhanta, na pinadas ni Bapa Pendeta R.J. Girsang, mandoding hita humbani buku doding Haleluya 457, bait 1 pakon 2. Marhitei lima ruti dua dengke, itamui Jesus do ganupan na roh in. Dob itonggohon, ipartopik use, lanjar ibagihon bai sidea in. Bosur mangan 5.000 halak, anjaha dong ope suleni. Dame ni Naibata na mangatasi haganup paruhuron, in ma maramotkon uhur ampa pingkiran nasiam ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Amen. Bapa inang kuria ni Tuhanta, age na maposo, buka hita Bibelta. Ambilanta ibuat humbani Evangelium Johannes bindu 6, mamungkah humbani ayat 1 das hubani ayat 15. Hita bapa manjahahon ayat 1, atap ayat ganjil, nasiam inang atap naboru manjahahon ayat genap. Dob hubasa judul benggalni. Itamui Jesus 5000 halak. Dob salpu ai, idipari Jesus ma tao Galilea, ai ma tao Tiberias. Dodingkon hita Hata-Mu ale Tuhanku. Salom Bapa Inang. Mari kita berjabat tangan kiri kanan kita, katakan salom. Yang kedua, mari kita berlipat tangan, katakan terima kasih Tuhan atas hidupku. Porini lang na paganjang pe ambilan on, ijai ma intini berterima kasih. Sanggah sikola minggu pe ahu domma jumpah ahu doding on. Lima roti dua dengke. Tapi munculhon ambilan on sadari on, laho mengingatkan kita kembali seperti apa parramotion ni Tuhan ai banta. Seperti apa kehebatan kuasa Tuhan Yesus bagi kehidupan saudara dan saya. Perjalanan hidup ini, Bapa Inang, adalah penuh dengan pergumulan. Kalau disebut dia laut, pasti ada gelombang. Anggo i daratan on lang isobut gelombang, tapi badai. Badai ai roh ma ai hu rumah tangga. Marsoali ma bapa pakon inang. Aha do sidahanon ni inang ai hubani bapa? Sip bapa ai, seng dong duitni. Sementara anakni mau minta makan, "Mak, lohean au." Tapi ternyata lang adong borasmu. Age pe saya percaya hari ini, lang adong kita na hadir ijon on na gayuran. Amen. Anggo lohean pasti. Anggo gayuran lang boi tergulmitkon be. Horah bibir. Ai do seng adong sada halak na lohean. Laho ma bana hubani pinggir ni restoran. Lohean ia, tapi sementara bani restoran ai menikmati ayam kalasan, mie gomak, dan lain-lain. Tapi orang ini tidak berani masuk karena tidak punya duit. Halani ai BBM ma ia. Bosur-bosur mangidah. Banyak orang di dunia ini BBM, bosur-bosur mangidah. Ai pe syukur, alhamdulillah. Anggo boi dope mangidah. Maka dalam hidup ini, jalanilah hidup ini bersama-sama dengan Tuhan. Amin. Karena selama di dunia ini selalu ada ATM. Terlalu banyak ATM saudara. Itu membuat saudara akan mengeluh, bersungut-sungut dalam hidup ini. Tetapi saudara punya ATM banyak, berjuta-juta. Wajah saudara berseri. Masa dia ATM-mu, Inang? Lumayan. Piga juta? Atap kosong ATM-mu? Ai pendeta. Pas kosong. Tapi yang mau saya katakan, ketika saudara memiliki ATM yang banyak sekali, ancaman, tantangan, dan masalah. Na maposo. Apa tantangan na maposo dalam hidup ini? Ah, pendeta. Saya sudah berkepala tiga. Tidak ada pacarku. Maka saya berusaha sebenarnya ke gereja minggu siang, mau berjumpa dengan boru tulang. Tapi ternyata pas pes bitis hukehen hu uluan, sada pe lang dapotan. Kecewa. Tapi banyak orang bertemu dengan cintanya di gereja. Ai pe lang salah. Age pe namin lang ai sasaran marminggu. Sasaran marminggu adalah berjumpa dengan Tuhan Yesus. Amin. Gak apa-apa itu. Itu makanya orang banyak itu berbondong-bondong datang kepada Tuhan Yesus. Atap aha pe motivasinya ai, atap laho mangangkat raja pe ia holi ai, atap na sonaha pe ai, bagi Yesus tidak menjadi persoalan. Yang penting gereja ini penuh. Amin. Anggo gereja on penuh kan? Age pe lang itangar ham ambilan, minimal kolektemu masuk. Sederhana hidup ini. Masuk kan? Nilai bani pendeta resort ma ai. Huh, GKPS Cililitan, keuangannya, wah, hebat. Roh ma wakil pengantar jemaat on, hebat hita bah. Roh ma sekretaris jemaat an. Sehingga kalau ada orang masuk ke gereja itu, jangan terlalu koreksi. Oh, lae marminggu hape ham, patut pe milas ari on. Aha pengaruh ni milas ni ari hubana? Tonggor ge eda ai. Marminggu eda ai. Ai aha na masa? Loja nai ham mamikirhon halak. Itu makanya saya mengatakan dalam hidup ini, apa kata orang kepada saudara, mau hebat, mau surpung, itu tidak membuat saudara menjadi hebat atau surpung. Amin. Ihata-hatai halak ham inang. Anggo ijon inang, ari aha do ge martumpu? Tonggor ge eda ai, parari Rabu. Tapi toal. Ya. Tonggor ge inang ai, istri majelis. Ihata-hatai ham. Jangan terpengaruh dengan kata-kata orang. Jangan itu membuat masalah bagi saudara. Age au pandita. Hebat do ambilan ni pandita ai, lang mintor ai mambaen au hebat. Tuhan ai do. Amin. Mintor hebat ham anggo hatahon, hebat ma ham. Enggak. Marlajar pe lang ongga, tor hebat. Talu. Sitalu-talu. Tapi harus memberikan semangat. Tunjuk tangan dulu na maposo ini. Siapa yang masuk perguruan tinggi tahun ini dari Cililitan ini? Malaho kan? Anak siapa? Nasiam inang on bapa. Piga ijon on masuk perguruan tinggi negeri? Cuci tangan. Lang adong homa mengantar, hanya sada. Bayak ho kam ma. Sada, dua. Syukur. Halani gogohmu do ai inang? No. Lang pala hatahon hamu bani halak, anakku do masuk do UGM. Oh ya nini, sibotoh ho lobei, ai ma halani jagoni. Siginjang roh. Tapi katakan, anakku masuk UGM, Unpad, UI, halani berkat-berkat Tuhan. Amin. Jadi anggo sonai ma awalni dah ham tamat ho manyombahmu ai 5 tahun ke depan sarjana bana. Lang pala songon na payah manyambung ai. Tanda do Parcililitan on lang adong na sombong. Ada masalah. Kebutuhan dasar bani kehidupan adalah pangan, sandang, dan papan. Age bani halak Simalungun. Anggo mulak ham hu Seribu Dolok. Domma dong rumahmu ijai lae? Domma. Wah, puji Tuhan. Eda, domma dong rumahmu Cililitan? Dong do. Tai rumah ni halak. Kan berbeda do ai, kontrakan. Na penting adong rumah. Ra do homa sinokan halak bani rumah kontrakan daripada rumah pribadi. Halani rumah kontrakan ai lang pala bahan mempersiapkan kursi. Tagenak. Bersiap do tagenak, sirsir haganupan baru dikontrakan. Tai anggo rumah pribadi, roh banggalna, roh bahat ni masalah. Ruang tengah, kursi ini seperti apa? Adong kamar ni opat, dakdanak onom, piga pembantu. Masalah do kan? Kota-kota on da bahat nyombang, ulang adong na parorot ai masalah do homa. Ibere ham parorot halak ai homa ai, anggo lang homa bujur ham hubani pambantumu, igotili ma nyombahmu ai. Makan kau nini, makan kau nini, tapi tangan nyombang gotil. Setiap ada masalah, ambilanta masalah pangan. Kebutuhan primer. Abraham Maslow dia mengatakan, kebutuhan dasar adalah masalah makanan, sandang, pakaian, dan papan, rumah. Baru pe meningkat kualitas ni ai sampai ke tingkat lima, aktualisasi diri. Dia ma bahas kita lobei. Nah, manggoluh ham untuk mangan do hasa? Untuk mangan do? Lah. Hidupku adalah untuk makan. Lang pala manggoluh, anggo untuk mangan do. Halani aha? Ciptaan na legan ai pe mangan do ibere Naibata. Amin. Itu makanya jangan khawatir, jangan cemas. Aha do sipanganon nami? Burung-burung di udara pun tidak pernah mengeluh. Markicau do manuk-manuk ai. Piduk, roba-roba berkicau. Tapi Tuhan mengatakan, "Hei manuk-manuk, hei roba-roba, hei tulik, pergilah engkau makan. Saya tidak akan membawa makanan hubani asarmu." Bekerja do. Habang do manuk-manuk ai manonggori balang. Habang do tulik ai manonggori atap na ija adong ipos. Baru masuk bana hu haranganna. Lang ibere Naibata, lang isuangi Naibata age manuk-manuk ai. Ai do anggo adong jolma dahkam, sehat do bana lang ra marhorja, au pe heran ma. Pasoh ma gelah manggoluh. Jorgit tapi lohean. I Jakarta on, ulang antara Jakarta on, i huta nami Seribu Dolok. Sehat bapa pakon inang baru menikah, lang persoalan ni soal makanan. Halani aha? Dibutuhkan parombo. Wow, nini parsimpang kinalang. Ai adong kopinya 2 hektar. Membuat kopi. Hanami ma bapa suami istri baru kawin hanami. Oke, butuh nasiam do gaji sedia simpang hinalang Seribu Dolok membuat kopi. Wah. Suami istri kompak hu juma. Dob ai laho mulak sore ibere do homa pop mie. Wah, banyak hokam. Sodap. Itu makanya kalau ada yang masih muda ini tidak makan, bertobatlah. Halani aha? Harus bekerja keras. Orang Simalungun harus bekerja keras. Ai do mambaen ambilan on. Terlalu banyak masalah. 5.000 halak roh. Mulai ma da punya masalah parasusian. Dengar itu. Roh ma si Pilipus ai seng cukup sonon mambahatni. Anggo hata kasarni, "Eh, pergilah kalian." Kan ai do. Atap, ija tengkemu masuk. Wah, anggo sonai ma ge. Ise marpesta nantuari. Iundang kam 200 KK, kan hali dua do ai 400. 400 nasi kotak. Hape persiapanmu 300. Na rintik do ra pe parpestaon. 200 undangan, hape 300 nasi kotak. Rintik do ia tahun ai da. Harus punya planning, anggaran. Ai do ase anggo bani halak Batak. Anggo mangan prasmanan. Antri loket. Marsilobei-lobeinan sikut. Lansia pe atrek mundur. Ai sonaha na mangkan nami on. Dob ai baen ma piring ni ai menggunung. Songon Dolok Simbolon. Tapi dob sanggah mangan, satonga das ai, bahat ma na lang mangan. Bertobatlah. Ai do ase anggo adong istilah ni kawan anggo adong pesta, anggo parinangon P3. Pesta, parinangon dan plastik. Anggo bapa lang. Marpesta ija anggo inang on ijon bapa i pudi ge, ikirim do hu pudi homa. Masuk plastik, au berpikir, ai na laho huja do baenon inang on homa ai na. Atap na isarihon do homa na i rumah ni ai. Hati-hati loh. Lang marteba-teba. Ai do mambaen presiden yang terpilih ini mencoba program makan gratis. Ulang pala dihut kam mangkomentari ai. Halani aha? Mase boi gratis ai? Karena dari Tuhan sumbernya. Amin. Ulang, dari mana anggarannya? Ih, logika. Logika ipasang. Halani aha? Bayak do Naibata mansarihon. Cuma ini. Mulai ma pesimis si Pilipus. Seng cukup in. Lalap ai parsahapan. Mambangun lift ma hita nini panitia. Seng cukup duitku da nini. Hape gok mangoto-otoi, bohong. Kan ai do ge. Ai Simalungun kan ai do. Ija do rumahmu bapa? Ija i tekongan ai. Masuk kanan, masuk kiri. Dob ai lurus. Wah, lurus ai. Sonai do banggalni. Songon harang ni dayok. Hape marlante tolu. Mar-TV, ongga mar-TV dayok. Katakan sejujurnya, ijai do rumahku ase eta hita hamu jai, idah ham lobe. Ipaetek-etek pansarianni. Berkat moru hubamu, hati-hati. Bertobatlah. Anggo eta ham, tolu mobil hu pandita nimu. Syukur alhamdulillah. Kan? Paling-paling hutegor ham. Anggo sonai bobak ham, na lang adong marmobilan keluar gereja nimu kan. Ya, huboan ma namin. Tapi samping ni BPK i, mangkatahon stop hita hubani BPK i pe lang ra bana. Iboba-boba terus, benaha nimu homo. Nggak apa-apa itu. Jadi persoalannya, mulai ma pesimis si Pilipus. Roh si Andreas homa, ihatahon ma ijai. Sarupa do on da. Kalimat-kalimat pesimis do on. Tapi sadia ma ai. Adong lima ruti ge pakon dua dengke bagi dakdanak ge. Sadia ma ai. Pak Wapeng, sadia anggaran ni live an? 500 juta kan? Ise na marmasalah bani live an? Lansia, tunjuk tangan, siapa lansia di sini, songon na on? Lang marminggu be. Ibaen solusi ai dia si marminggu do. Na sogot tolu trip au mencoba ai. Praktek. Halani use hunikmati, halani hebat ma GKPS Jabodetabek on, holan dua do gereja na punya lift. Sada ija? Tangerang, halani au mantan hanjai. Ai ma ge. Na paduahon Cililitan. Anggo Tangerang dua lante do. Khusus lansia do ai. Anggo ijon tolu lante, mari tepuk tangan dulu untuk GKPS Cililitan. Hanja roh ni ai. Naibata markuasa. Lang pala etong-etong ham, hambangku do banggalan hujai nimu, mardosa ham. Hambamu kecil do nimu, lang pala. Na etek ai. Ia bahasa tektek sai manektek do in, sai manektek terus sirnip do in. Amen. Kan malas ma uhur ni sam na maposo on. Pak Pendeta, gajiku sedikit. Sedikit pun kalau diberkati Tuhan. Pendeta, gajiku bahat do. Kalau tidak diberkati Tuhan, tidak ada manfaatnya. Amin. Jadi parduit do hita on haganupan. Hanya jumlahni lang dos. Dong be do gajinta. Bagi hanami pandita on, lang dos gaji nami da. Ongga isungkun halak pandita RJ, sadia ma gajimu pensiun nini. Anggo hupatugah naha sikapmu. Halani ai lang hupatugah sampe sadari on. Ai sangka bana tong banggal pensiunku. Mase do angka banggal? Pak Pendeta kan bisa pensiun di Bogor. Bogor on bagi majangin. Holan au di Bogor pensiun. Legan nai Cililitan on ma gok. Kan gok ijon kan, BD, Edwin, Jahenos, Waldemar. Hebat nih. Tapi semua itu adalah dari Tuhan, sehingga kamu yang pesimis dalam hidup ini karena terlalu banyak masalahmu, ingat, solusi ada di tanganku, kata Yesus. Lewat siapa? Humbani sada dakdanak na etek. Lima ruti, dua dengke. Terima kasih, orang kecil bisa ada tersimpan lima ruti, dua dengke. Tapi itu pun dihargai oleh Tuhan. Itu makanya jangan anggap enteng hubani dakdanak. Nongkan ai remaja do ai da. Sekolah minggu do ai kan? Mayakkon nasiam. Mamarsaksi tampil ijon. Nombahta do ai kan? Coba. Mandoding bana ijon. Lang berkat Tuhan do ai. Berkat Tuhan. Jadi dari anak kecil ini Tuhan pakai untuk bisa makan 5.000 orang dan bersisa 12. Ia menjaga. Ya. Meski senang walau tegang, Ia menjagamu, Tuhan menjagamu. Kesaksian inang yang luar biasa. Tuhan menjaga ham. Allah bekerja di situ. Roh Tuhan Yesus. Dia pakai dokter laho mamalumhon ham. Amin. Jadi kalau Tuhan Yesus itu punya luar biasa kuasanya, Tuhan mau pakai siapa pun. Lang adong soal na etek tu i gereja on, Bapa Inang. Ham paragenda nongkan ai, lupa nongkan ai manungkun margamu konsistori. Memang hahuranganku do ai, biasanya namin maningon adong do martutur di otik boru aha do age amin. Oh, boru aha ham? Tambak, au Girsang. Masih tertawa nasiam. Ai haganup marga dunia on na humbani Debata do ai. Amin. Lang adong na etek tu marga. Coba. Ipake Tuhan ham menjadi berkat melayani. Lang boi murahu jongjong ijon. Nongkan ai doding ni remaja ai homa piga menit ai. Anggo lang nahkam Tuhan jagai ham au sanggah jongjong. Lang pala hitir-hitir ham nongkan ai kan. Coba. Tuhan menjaga ham di mana pun saudara berada, na maposo Tuhan menjaga ham. Orang-orang yang lemah, orang-orang yang sakit penyakit, Tuhan ada di situ. Jadi persoalannya, topik mingguanta luar biasa do ai mangkatahon ai, Tuhan Yesus berkuasa memenuhi segala kebutuhanta. Sedo pisa persoalan makan be persoalanta, age pe ambilanta. Halani aha? Age pe lang mangan au mangan ruti, tapi dong do sipanganon na luar biasa. Yesus mengatakan, "Akulah ruti kehidupan." Amin. Seng aja loheian menerima Dia. Ai do mambaen, age lang mangan tolu ari, tapi Tuhan mengatakan, makanan bukan hanya dari makanan, tapi ada firman Tuhan. Amin. Ai do seng firman Tuhan ijon age 2 jam marambilan, nin malah kam tong, unduk torus isin. 2 jam, opat kujinimu. Tapi lang adong GKPS 2 jam ambilan, hari Sabat lewat. Halani aha? Lewat satirip, mari kita bernyanyi. Terus kunusi homa, mari kita bernyanyi. 2 jam lang terasa. Amin. Suba perhatikan GKPS. Ngeri do pandita on. Itonggor pe lang jam. Ai manonggor-nonggor jam pandita, na marambilan do. Coba, halani ai, apa yang memberikan solusi buat orang yang banyak ini? Tuhan melipat tangan, berdoa, dan bersyukur. Ai ma kunci. Berdoa dan bersyukur apa pun di tangan kita. Aha pe keadaanmu inang, bersyukur, maka Tuhan memberikan berkat. Amin. Ulang. Anggo sanggah ayam kalasan sipanganon, kam tonggoi pandita. Padokah kam. Ih, sanggah dengke horah. Pondok ambilan. Ongga do terasa au ibani pesta. Ibagas royok. Atap na agak ni ai pengantin on agak terlambat roh. Jam makan pe terlambat. Sameja au pakon pandita Joner Sinaga pakon tolu sintua-sintua. Alani sintua-sintua ma roh sudah hundul age sameja pakon pandita. Domma tonga dua, ah, bae pandita tonggoi. Mulai ma homa songon na pesimis homa sintua on. Lohean. Jadi terpengaruh ma hanami homa pandita Jan Joner ma on ningku. Laho ma bana, mangan ma hanami jon bae tonggo riap bani sameja on. Roh protokol itandai hanami, ija pendeta RJ, ija JJ. Mangan ma hita age pe jam 2. Tapi sihol martonggo ma hita iboh pandita Jan Joner Sinaga. Kupas-kupas ma homa ija. Jadi huhatahon ai bagi nongkan ai. Memang kata-kata ni sintua-sintua on. Jadi sintua-sintua bertobatlah. Masa lang sabar sajam nari ase mangan? Coba, realita. Dob ai huhatahon ma, tonggo ham holi pandita Joner. Sipanganon pakon na i tonga dalan. Ai na be mupasu-pasu ma sipanganon na lape pangan hanami on, hape domma satonga ijon. Itu pengalamannya. Dari situ saya bertobat. Sampai jam 3 pun makan, saya tidak mau makan duluan sebelum doa bersama itu. Anggo ra nasiam mangihutkon, ihutkon. Ai lang murah rasa hidup on. Tapi di segala masalah, kesabaran penting. Kesabaran penting. Sakit penyakit, sabar, Tuhan akan bekerja. Lape marhorja ni sian maposo, sabarlah na maposo ini. Pak Pendeta, memang sabar do au. Hubadas lamaranku, PT on, PT on, PT on, sada pe lang mandilo, sabar. Kan? Baen terus lamaranmu. Bani sipimu hebat-hebat. Age hita on, orang tua on, sabar. Ulang sabar inang on pakon hubani bapa on, yang ngeri do da. Pendeta, anggo bapa nami an, memang heran do au ni. Baru sonari ham sadar heran. Sapari hunja ham? Ai mase ningku bani inang on. Songon na lang niarusan nini. Mau 10 tahun berumah tangga da. Lang iarusi sikap ni paramang on ni. Oh, pe ngeri do on. Ngeri. Nah, marah-marah bana, anggo marah-marah bapa inang. Ungkapkan kata-kata perjanjian dulu sebelum menikah. Sehidup, kan? Sehidup semati kan ai do ge? Sehingga tahu lagunya itu. Sapala nang hu, sapala nang hupillit, sapala nang hutodo. Ayo, yang tahu dulu nyanyikan dulu ini. Sapala nang hupillit, dua, dua, ya. Sa nang hupillit. Hape na masa, muna ma ho, ho ma dia, au na ma di ho. Lang pale teruskon kawan. Bayangin itu. Anggo marah-marah pasanganmu kan, do, tor do dikok kamai, sopala na hupillit. Mintor salose do, ya benarlah. Salam mama, aku mau bertobat, lang marah-marah biar. Gampang. Ai ma kunci mengingat cinta pertama itu. Sapala na hupillit. Endingnya itu sehidup, bayangkan, sehidup semati. Lang adong jikon ni ai be da, anggo pala ma sehidup semati. Soal marah-marah, soal masalah, selalu ada itu. Rumah tangga tidak pernah keluar dari masalah terhadap age anak-anak. Lang persoalan soal makan, saya mau katakan itu. Banyak hal persoalan. Halani ai, Yesus menampilkan memang ibere do halak ai mangan, janah kata kuncinya dob bosur sidea. Bani halak Batak, anggo domma bosur naha ma? Aman. Lang adong persoalan ma. Tuhor ni nongkan ai 100 juta, turun 50 juta. Anggo domma mangan, coba ma sapi tuhor, lape mangan, naik terus target. Halani i atas sipanganon do kunci semua. Amin. Ai do se mangan ma hita lobe. Kan ai do. Mangan dob bosur. Sodap, aman. Nah, i do age hata Naibata, ketika saudara kenyang dengan firman Tuhan, hati ini tenang. Baru ma mandoding kam. Tenanglah kini hatiku. Tuhan memimpinku. Jenggo lansia, anggo domma dahkam bosur ham, age pe lansia ham, boi do ham langsung mandoding. Tiap langkahku dipimpin oleh Tuhan dan tangan kasih-Nya. Masuk viral do, hubuka do ai lansia on, baru agak dohor-dohor on hu Bogoran, hu Puncak ai, Gunung Helis do ai. Jadi sama lansia on. Hu hotel. Hotel aha do gorannya? Kan? Hu Puncak-Puncak lewat Bogor, huboto do ai, seng ne botta sia ta lang manginap. Nah, baen. Ai ma lansia. Setiap langkahku dituntun oleh Tuhan. Anggo lang be Tuhan ai mangkasomani ham, Bapa, terlalu banyak masalah, huja ham laho? Huja ham? Tidak ada na boi pasonangkon ham. Dunia ini, age dohor ham pakon pejabat-pejabat, ulang boi mambaen dame pakon tenang ham. Tapi adalah bersama-sama dengan Tuhan itu, saudara akan. Halani ai, percayalah Tuhan, Dia sumber kehidupan, kuasa-Ni luar biasa memenuhi aha na porlu bamu. Semua bisa dipersiapkan. Ya. Pada saat sakit, Dia memberikan kekuatan. Pada saat kurang ekonomi, Dia akan mengatakan begini. Sehingga potensi yang sedikit anak muda kembangkanlah itu, itu menjadi berkembang. Ai ma nihatahon ni Abraham Maslow. Sehingga aktualisasi kehidupan ini mengembangkan bakat talenta na dong banta. Ai na ikembangkon da sagoluhon da ham. Au pe sapari 10 menit sa sanggup marambilan, hukembangkon boi satonga jam. Kan? Paragenda pe. Nah, dong kehidupan kita on. Anak-anak muda jangan mengeluh. Au kan tidak punya potensi. Semua kita punya potensi dan serahkan potensimu kepada Tuhan. Tuhan berkati saya menjadi berkat banyak orang, maka Tuhan akan memberikan berlimpah berkat hubamu setiap panorang. Amin. Ai ma lobei ambilanta. Akhir-akhir ma ambilanta on. Tapi ingat, tak satu pun dapat menghibur saudara. Tak satu pun dapat menolong saudara. Hanya Yesus jawabanku. Mari bangkit berdiri. Kita nyanyikan ini dengan sungguh-sungguh. Kita hanya mendengar Kantoria dulu menyanyikan ini. Kita akan merenungkan ini. Ingat, jawaban hanya dalam Yesus. Hanya singer. Kalau ku cari damai, hanya ku dapat dalam Yesus. Kalau ku cari ketenangan, hanya ku temui di dalam Yesus. Tak satu pun dapat menghiburku, tak seorang pun dapat menolongku. Hanya Yesus jawaban hidup. Ayo kita sama-sama menyanyikan Bersama Dia. Bersama Dia hatiku damai, walau dalam lembah kekelaman. Bersama Dia hatiku tenang, walau hidup. Hubamu do hansa hami marondos. Ham do sumber segala berkat. Sungkup do pasu-pasumu manggoki pargoluhon nami, kebutuhan nami. Kau adalah yang Maha Kuasa. Boi do buei ibere Ham hubannami. Tapi gati Bapa, lang ietong hanami sibere-beremu, sehingga kami jarang bersyukur. Tapi halani hatamu sadari on, lima roti dan dua dengke, Engkau Yesus bersyukur, sehingga menjadi berkat buat banyak orang. Bahkan ada sisanya 12 keranjang. Marlobih-lobih do pasu-pasumu bannami, na lang tarbilangi, na lang tarsuhati hanami. Halani ai pujion nami ma Ham Yesus sepanjang kehidupan kami. Kami boleh berjalan bersama-sama di Tuhan dengan ketulusan iman kami. Biarlah kami melangkah berjalan bersama-sama dengan Yesus, dan kami tidak akan kekurangan. Tonggo hanami do Bapak Faber Simarmata, Bapak Milton Aritonang, Bapak Tuahman Pasaribu, Bapak Marsen Sinaga, Sintua Jan Winner Sinaga, Inang Adelina Sirait, Iwan Aritonang niombah ni Sintua Les Mariani boru Purba, Sintua Emeritus Merina Saragih, Bapak Cornelis Sinaga, mereka yang dirawat rawat jalan dan di rumah sakit. Tuhan Yesus adalah Tuhan yang luar biasa, yang mampu memberikan kuasa yang luar biasa buat penyembuhan buat mereka, dan juga biaya-biaya pengobatan. Kami ini semua kami sadar, Tuhan, bahwa hidup kami adalah anugerah-Mu, bahwa hidup kami ini adalah halongangan na luar biasa na bineremu bannami. Ketika kami boleh ada di gereja ini, ketika kami boleh bernapas, semua itu adalah berkat Tuhan yang luar biasa. Terima kasih ma Bamu Tuhan, simada goluh nami. On ma tonggo nami Bapa na ipadas hanami, ibagas Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Hundul ma nasiam. Sihol manggalang ma hita Bapa Inang. Paima manggalang hita, tangar hita lobei hata ni Tuhan. Psalmen 116, 17 das bani 18. Bamu ma galangkononku galangan puji-pujian, anjaha goran ni Jahowa ma padilo-diloonku. Bagah-bagahku bani Jahowa, hugalari ma, hugalari ma i lobei ni haganup bangsani. Sonari onoskon hita ma galanganta. Yang terbaik. Jongjong. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, pardear layak na unjah bannami. Terima kasih ma hatahon nami Bamu. Halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluh nami. Domma ihasomani Ham hanami janah ipasu-pasu Ham horja nami das bani panorang on. Sonari bagas malas ni uhur ro do hanami mangondoskon buah ni horja na dob pinapasu-pasuMu in gabe galangan hatarima kasihon pakon puji-pujion nami hu Bamu. On pe sai jalo Ham ma galangan nami on, bahen hasangapon ni goranMu, janah mambahen lambin marhataridahan horjaMu i dunia on. Ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Tuhan nami, jalo Ham ma tonggo nami on. Amen. Ganup binereMu in tondi pakon angkula. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma rosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon i nagori atas. Bere Ham ma bannami sidea on goluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami boi Ham parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Ai Ham do simada harajaon pakon Laho ma nasiam, janah ihatahon Tuhan in do homa hubanta: Bolak do namin sabion, tapi otik do siparhorja. Ai pe pindo hanima ma bani simada sisabion in, ase isuruh siparhorja bani sisabionni. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhanta. Ipasu-pasu anjaha iparor Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tondimu. Amen. Shalom banta ganupan, selamat hari Minggu, Tuhan memberkati.